Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chule Facebook, Instagram ti ho a ho min i account ahin hack nga ima en kihedoh ji lou, iti hetdoh na ding chance um a, ipi hung um a le kihedoh a ham, hacking ahung kihack tai ti a iti hetdoh diu ham chu in sei diu hin, hijeh chun abula kona jona kei nei hin vetpi, nei hin ngaipi diu nong. Kei hin tem kipan masang kamin chu la Bonga hin kipan ka video ho abula kona jona kei nei hin ngaipi, nei hin vetpi jeh in kipa thu kahin sei. Na channel a thah nei lungset in like, share, subscribe nei bolpi diu nong. Kei hin tem ve direct pan tin. Ka YouTube analyze dinga kache a kavetna le subscriber and non-subscriber kiti hi um ahin, non-subscriber a ho ave atam ji in a, subscriber hin ave lhom ji in. Non-subscriber ho gasei nom chu ahilou le subscribe lou nahi le lungset a ana subscribe pi, nei hin subscribe pi diu nong, kahin tem ve. Direct pan tin. Facebook, Instagram ho a gahet bai pen ga kiti le min eihin hack nga en kihedoh va ji lou. Ei hack tai ti a kihedoh va ji lou. Ahivang chu i gahetdoh na diuva chu i hung um a le kihedoh a ham te. Thil dang dang chu um mai thei, ahivang normal tah a gahet thei chu advertise hung de na. Na account a kona advertise kibol chu ja, ahilou le investment lang sa, investment lang sang gasei kit, investment chu atah jong um in, ajou jong um in. Ahivang kon khat hi eima lim tah ahung kipost a sum chijat jat, tuna chun chijat kamu in 30, 60, 40, 100 K ana kamu e ti ahung kipost ji ho ho, chong ho min eihin hack teng ahin bol u hena, chong chu i gahet diu. Te ani na chu hile status ho a numei hoi tah tah ahung kipost ji na. Ahung kipost ji in tin, teng kon khat chu a phone number jong hung kipe ji ve ta. Chong ho min eihin hack teng um ji ahi na, adeh sena numei ho account hi a le, tia chu numei lim khat hin be u tin hoi tah khat. Ta chu a number jong hung koi tha un tin na, chu chu numei ho langa numei account hi le tia chu abol. Te khat chu hi kina le min na hin message de na. Itabang in eimi hi, eimi in kisei jong le ahilou le, eimi hihen la, amin eimi hihen la, alim jong chu eimi hihen la, na sopi hi jong le, kon khat hi, ahin hack teng leu chun, chi number a, ahilou, chi account a kona chu min message mi thot na, iloi, igol athot hin. Athot jou teng le chun ipi ti ham teng le kihou houvin tin kon khat chu, asilang kiti le video pei kiti na, video pei, video kahin video call a kihou hon tin video kahin vetsah tin chijat 500 hile minute 3, ahilou le 1000 hile video khat le photo ijat ham khat na, keu chai a ti ho kahin thot de kiti ji hin. Chu chu achom hi kit ta. Kon khat chu hi kina le, cha kona chu mi kihoupi pin den sum, ahilou le kithopi na ngaicha, tia min, aloi ho ham khat toh. Chijat nei kithopi o tia, ahin thum ji na. Message chat hung um ji. Tho khu ga i khat teng le chu, chong khu fraud khat hena, fraud kiti le na account kihack nga cha khun min fraud bol he min, lhet, mi alhet hena. Cho khu mi, ahin bol teng le English pao a bou hin hou ta ve ta, ei pao a hin hou hi, eimi hi le ei pao a hin hou jong le ei pao a hin hou lou nalai te na. Chu, ho tabang chu hin. Ya chu, abai pen a i ga kihet theina diuva chu, chu kahin sem hin. Abula kona jona gei hin vetpi jing kipa thu kahin sei. Kipa.